Kucing putih sering dipandang sebagai hewan peliharaan di Indonesia. Kucing putih tidak hanya populer karena lucu, tetapi juga dikatakan memiliki mitos keberuntungan. Selain itu, ada lagi mitos terkenal di Indonesia bahwa kucing putih memiliki pendengaran yang tuli atau tidak berfungsi. Yuk simak dan tonton videonya 5 mitos kucing putih sebagai berikut. Satu, memiliki warna mata yang indah. Kucing putih polos murni memiliki keistimewaan dan mata yang indah dengan warna yang mencolok. Diketahui bahwa kucing dengan kulit putih dan mata yang indah dijual dengan harga yang sangat tinggi. Kucing putih dikatakan pembawa keberuntungan karena matanya lebih indah dari kucing lainnya. Padahal, warna mata kucing berkaitan dengan produksi melanin dalam tubuh kucing. Oleh karena itu, kucing yang berwarna putih dan terang memiliki warna mata yang cerah atau mencolok seperti jingga, biru, hijau, dan kuning. 2. Kulitnya bisa terbakar sinar matahari. Konon, bahwa kucing putih rentan terhadap sengatan matahari. Apakah ini serius? Faktanya, kucing putih sangat rentan terhadap sengatan matahari di telinga, kelopak mata, dan hidung mereka. Hal ini disebabkan adanya kelainan genetik pada tubuh kucing putih polos. 3. Sebagian besar tuli. Konon, dikatakan bahwa kucing putih dengan mata berwarna bagus dan indah itu tuli, karena kucing dengan bulu berwarna putih polos dan mata berwarna indah cerah membawa kelainan penyakit genetik. Kelainan genetik ini mempengaruhi pendengaran kucing dan dapat menyebabkan tuli total. 4. Kucing lambang kesejahteraan. Seekor kucing putih polos banyak hidup dan tinggal di gedung. Kucing putih polos ini identik melambangkan kesejahteraan. Dikatakan bahwa beberapa presiden Amerika memiliki kucing putih polos dan diizinkan berkeliaran di sekitar gedung selama masa jabatan mereka. 5. Kucing pembawa keberuntungan. Jika seseorang memelihara kucing putih polos, seseorang tersebut akan sangat bahagia. Warna kucing ini adalah putih, sakral dan unik. Bahkan, di seluruh dunia, kucing putih yang terawat melambangkan pemiliknya sebagai orang yang kaya dan bahagia. Di Jepang, diyakini bahwa memiliki patung kucing putih di rumah atau toko akan membawa keberuntungan yang sangat melimpah. Itulah 5 mitos kucing putih polos yang terkenal di Indonesia yang perlu diketahui. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.